Жүр кеттік жөн. Менің көмекшім. Осы пішуінде далаға жер қойсаң, көшелерісі атып сайды оғана, ит ататындар. Со ит ататындар өздер бір қапшық болса тасыдым екен, қапшық тасымасы ол өздерін атып сай көреген. Олардан көріп пішуінде пайдасы сетті тұрған ауылы. Осы пішуін құсап, ешкім жүрмеген шығарыңыз. Қалай басталды осы дамбының әңгімесі, содан бастап әлі кетір оған, дакансар. Ай, пішен, жүр, жүр, алып жүр. Осы мұсқа жүрмесең де, еліңе пайдан тиесің. Осы, осы не басталғалы осы, басында жүрсің ғой, дамбы соққалы. Ал енді көпшік дейін деп атырым ғой. Қапшық тасып жүр. Жүр көшіп батырмыз біздер. Анау, ауыз ашылған қапшықтар ғой.